Herzlich willkommen auf dem YouTube-Kanal unserer Kirchengemeinde. In dieser Rubrik findet ihr Beiträge vom Team des anderen Gottesdienstes. Moana wird gleich das Lied God of the City für uns singen. Dieses Lied stammt von der Band Blue Tree. Diese Band hatte einen Auftritt in einer großen Stadt in Südamerika. Nachmittags gingen die Musiker durch die Stadt und sahen das ganze Elend und die ganzen Sorgen der Menschen in dieser Stadt. Junge Mädchen prostituierten sich. Sie sahen Drogenabhängige und Alkoholkranke. Sie sahen sterbende Menschen neben den Müllsäcken liegen. Und sie dachten an ihren Auftritt abends und dachten, wir haben kein Lied, das die Not dieser Menschen aufnimmt. Und so hat sich einer der Musiker hingesetzt und nachmittags noch dieses Lied geschrieben. You're the God of this city. You're the King of these people. Greater things are still be done in this city. Und abends haben sie dieses Lied gesungen, sind aufgetreten und sie haben die Herzen der Menschen berührt. Wenn ich über die Umgehungsstraße fahre, hier in Halle, am Gerry-Weber-Stadion entlang und über die Stadt blicken kann, dann höre ich manchmal auch dieses Lied im Auto. You're the God of this city. Du bist der Gott auch dieser Stadt. Du bist es jetzt, auch in dieser Zeit, der Sorgen, der Ängste, der Nöte. You're the God of this city. There is no one like our God. There is no one like our God. You're the God of this city. You're the King of these people. You're the Lord of this nation. You are. You're the light in this darkness. You're the hope to the hopeless. You're the peace to the restless. You are. There is no one like our God. There is no one like our God. greater things have yet to come and greater things are still to be done in this city. Greater things have yet to come and greater things are still to be done in this city. You're the God of this city. You're the King of these people. You're the Lord of this nation. You are. You're the light in this darkness. You're the hope to the hopeless. You're the peace to the restless. You are. You are. There is no one like our God. There is no one like our God. Greater things have yet to come and greater things are still to be done in this city. Greater things have yet to come And greater things are still to be done in this city Greater things have yet to come And greater things are still to be done in this city Greater things have yet to come And greater things are still to be done here You're the God of this city You're the King of these people You're the Lord of this nation You are You're the light in this darkness You're the hope to the hopeless You're the peace to the restless You are You are You are